Meeoibagi punshi asi thabakna sagatpani haibashi nongma mayek sengba hellakli. Masana masabu semthok leiba meeoi oihannaba pandam da Manipur University da PhD amadi master touriba yaona maheiroi ahumna Bora yonduna thabakta achouba macha haiba leite thabak suningba migi thabak watte haiba utli. Hiramasida tom tbg akhanaba report ama phangbigani. Hauzik malemgi oina COVID-19 laisatna khwaidagi hena soalliba sing asigi manungda maheiroi sing asisu amani mahaida thawai yauba maheiroi kaya amadi karamba numite school college kahalakani haina ngaibada awaba oidaba natte online class tawriba asina smartphone paiba ngamdaba maheiroi kayagi asadi kaidaba sunatte adubu mahei tamba phangdre lenga ki thabak phangdre haiduna nisaga marup oiriba maheiroi masing nongma gi hengatlakli isani isabu thabak pijadaba yade haiba wakhalon ga loinana MU da mahei tamliba maheiroi ahumna MU campus da Bora yonduna maheiroi singda wak culture ama sagatnaba hotna hauri makhoi ahum adudi singsuba manglemton hanagi musugi president oiramki haujikna MU da Library and Information SC da PhD tauri pari nganba MU da master loisilaga result ngairi amadi arunjit MU da first semester da mahi tabli manglemton piklingai degi hauna bazar da pot thangba mafam da manamasing leiduna yonba amadi haujiksu hotel phambagi matam khara sangbada yum da chatuna nga ayaiba chanaba potlamsing home delivery su tauri haina phongdorakli hoji mapandagi changpa hoji mitop singjina hoji ayamba hoji business ki line je moina kano taw lai ne ba moina pasal laga lai ne ba sida aina bora haurje tongba tongda ba ai thoidokba adubudi kaim khande adubu sigi aina bora haurje aina posai hoji mas ai adi mushroom gumba ai nga ayai ba kum ai loi kano taweba yoleba ai home delivery ju chatleba laiba hoji Manipur University ki maheiroi singje masigi kano je ai tare uhaningba punna thabak tomina baitare unity ama sagatpagi adugi wakhalon ama chen madagi ai ngasigi koi kenoje bora hobagi kenoje tawbane haitare manglem ton na makhatana phongdorakpada Manipur ase resource amadi skill leiba khunai amani adubu resource amadi skill leizarabasu tumina leibagum tawri masi globalization asina kham thengna yoraba matam asida aikhoina tumina leiragadi aikhoi awaba ama oirani aikhoi shubo no matanba asi thadokpa matam oire atopa mapandagi lakpa mitop singna aikhoigi lamdam asida business line asi pairi khunai asigi lahumi singna business asi paiba ngamdabagum tawi adubu chahi khara asida entrepreneur sing tapna mami urakpa ngamlakpa asi khunai asigi di aphaba amani haina lawba yai graduation amadi master loiraba singna thabak phangdabagi awaba kaya mayoknari masi aikhoina wak culture ama semgatpa mathau tai wak culture leitragadi aikhoi migi mikhada leigani makeup thokpa matam oire tumina leiba matam natre aikhoi university asta tawriba asi wak culture ama promote tawbani PhD tawna master tamna apikpa thabaksu tawba yaina haibadu aikhoina miyamda uchabani Manipur dadi government ki thabak se loin pamne kenoragadi master tamloraga graduation tamloraga government gi thabak tawgani na ayamana khoigi keno jingje maheiroi jingje loina khanaiba ado tasengna haragadi government thabak ajidi masing yam poteba khara khaktaneba ado phangawudaba jingje ngai phangawudar kanda keno taweba khoi depression la kanda kari sina ke haraga haiba tara kanda khoigi drug kumba ko adagi you sinara kanda khoigi khunaije ai kaidare mangdrak pam oibata oi haibata MU da mahitamiba maheiroi ohumna COVID-19 laichen amaram oraga class tawba yadringai manung asida MU campus maktada Bora hoduna Masana masabu work culture sagatchabagi hainabi thamnaba kana hona hore hogolakliba nahasingna nisagi ipakta luptuna leibagi mahutta isan isabu thabak pijanaba hotnabane hena mathau tai haiba maheiroi singi maikei phongdonagli hiramasigi matangda cameraman Sir Chandra Galoinana Paudam Jariba Naresh Times of Manipur MU